3, 2, 1, action. Halo guys. Kita makan nasi liwet mukbang kita. Wah. Mukbang di kantor. Mukbangnya nasi liwet. Gua makan minyak. Nampak. Sebelumnya ada minyaknya. Minyak banget. Biar yang di samping biar gemuk maksudnya. Ini di bawah dulu nggak dokter? Enggak. Kan namanya cumi asin. Kok dari itu satu? Dia sama kemarin. Aku ngasih nasi. Kerupuk guys. Kerupuk. Ikan asin. Ikan asin ya. Ikan kipas. Mangan. Makan dulu. Ada orang Jawa. Oh, orang Jawa. Masa ada jengkol ya? Soalnya nanti ada yang bau gitu. Apa? Kalau apa nih? Iya, semua jengkol tuh. Kalau dulu, jengkolnya goreng. Nama parmana ini mas. Enggak ada pisau. Ini bisa. Maklum. Karena di kantor itu starter. Hah? Wah, udah tangan di bawah. Enggak terus. Ini aja dipotong-potong dulu. Nggak enak. Kenapa aku nggak Kamu harus sama kasih. Meneng baik mangan. lagi menikmati? Mangan apa? Orang Indonesia. Orang kampung juga. Ngaliwet aja di kantor. Karena nggak ada tempat lain. Bingung kali tuh ngaliwet. Sawah, kalau di sawah. Pernah lihat? Kan saudara kakek dulu di kampung. Ngaliwetin sawah. Kenapa kok? Ayo. 15.000. Enggak. Mungkin nih, Enggak. makan. Justru makan bareng-bareng. Makan gas, makan kerupuk.
tua, nggak muda. Udah masih ABG. Terongnya masih ABG. Oh gitu. Masih cabai-cabean. Tanyain aja. Terongnya. Hmm? Kita tanyain aja buat terongnya. Direndahkan kayak gitu mas. Terus apa? Kastel. Kamu namanya Kurang nggak ada. Lagi kompak itu kalau lagi empat ya kan seru makan. tapi kalau lagi Kalau lagi berantem bisa geng-gengan. emang ada yang bakal datang ke manusia. Bajunya udah seragam ya kan kalau pengajian. Kalau berantem dia beda yang lain. Ke RT lain. Bisa jadi begitu. Jadi nggak pernah pakai gelang ya kan, gelangnya tonjolin. Toko emas berjalan. Lu pengajian lu pamer emas gitu. Pura-pura gini. Jauh. Ini masak ya? Aku. Di rumah. Dari pagi. Kan masak di kantor. Pada kalau kompornya. Mau langsung nyoba masuk ke kotor. Masih di rumah. Terniat ini yang makan. Dia masak di rumah. Ikannya semua. Nasinya masak di kantor. Pantes kan kantor bau nasi. Bukan yang bau parfum buangan. Tahu. Kalau di Cirebon sambalnya kering gini ya? Sambalnya. Karena kalau di Sunda ya. Oke. Terima kasih. Gula merah. Jadi yang banyak ada warna. Ini kan kering. Udah kayak sambalnya Juanti. Jadi mau kasih terasi habis. Enggak. Jadi mau kasih terasi. Begitu terasinya habis mau ke warung. Udah buruan. Udah telat aku mau. Cabut. Udah. Mana padanya? Duluan ntar malam gua kasih jaklan lu. Ini video bahasa lagi. Oh iya. Jangan didengerin aja. Tambah lagi cuma. Minyak lagi. Enak banget. Kalau sambal kering begitu nggak nafsu. Ini baru awal-awal. Nah, ada kemarin
Gini doang lu. Umi, Kan biasanya ada. waktu bumbunya kurang ada kan beli makan. Ya orang yang kena mendadak baru beli. Benar ibu. Terong kan bisa nyari di jalan. Lagi pas banget dia kerja. Pas di jalan. Coba. Pasar. Yang di pasar di jalan juga banyak terong kan. Ya kan? Kalau pas di jalan lihat ada motor pakai banyak tiga, nah itu terong-terongan. Udah serius. Sikat dulu Bener, ambil. bener. Nah, Bukan yang di terong. depan- yang di sebelah aku ada terong-terongan juga. Yang mana nih? Yang Iya. sebelah kan kalau cewek Cabai ya? Oh iya bener. terong balado jadi. Terong busuk. Ini apa nih? Ya baru ngomongin apa sih? Terong busuk. Ini cuci dulu nggak lu? Gila. Hmm. Cuma ini doang. Nggak dibumbuin cuma terus siram doang dikit. Aku pulang masih kelupaan. Jangan bayar. Buset. Ini udah asin banget. Tambahin air lah, ditambahin kecap. Bikin asin. Lupa. Soalnya kalau masak jajan ngomong tuh bapak pus. Tambah. Cuma nggak dimakan. Makan nggak ada air ya? Alu. Yang ada pengeluar siapa? Yang di jalan. Saling berderatan ya sama guys. Kalau makan. Ada kerupuk nitik. Lanjut. Sudah dijadikan nasi. Kegedean. Untung dia nggak bisa ngomong. Kalau bisa ngomong kaget kita ya kan. Masuk kampus. Kita jadi makan. Oh, doang sih mbak nitipnya. Nasinya doang. Ya. Bintang tamunya log out dulu guys. Buka botol. Aduh, ada krim. Makan apa lagi? Besok timbang apa lagi? Kok bubur? Udah mulai ya, udah minggu kali. Oh, baru masuk. Enggak mau. Sendirian dong. Masuk. Masuk masuk. Mama, itu kan. Yang kemarin itu, itu dari Papua.
durasi Iya. kan bayaran mahal lagi habis nih. Dan ini mau manggung bentar lagi di mall. Makan nasi lewat dulu guys. Mau lihat dari sini. Kepo. Sama satpam. Wah, tapi pengen nambah. Katanya nggak selera. Oh, Ini ada banyak kan terinya kan ya. Ada berantem gitu. Makan eliminasi kan. Ya Allah. Kalian tadi beli berapa, Mbak? boleh kita soal. Banyak ya? Kayaknya di dalam dimasak. Jangan sama betina. Oh, menikah. Menikah dan beranak dia di situ. Berapa di Mexico? Seorang banyak amat. Banyak. Waktu aja 20.000. Biasanya soal 14.000. 20.000. Harga PPKM ya. BBM turun. Harga corona. Kurang. Gimana tuh? Taruhnya. Wah. Udah pensiun jadi terong. Mulai jadi mul. Jengkol. Apanya? Jengkol goreng. Jengkol. Jengkol goreng. Itu. Hari Sabtu, Jumat belanja. Mama nih di minggu belanja. Ini kasih kecap ya. Apa digoreng dulu agak kering gitu, Mbak? Rasanya itu. Digoreng dulu. Kalau digoreng baru dibasahin. Orang Bandung bener. Dicobain masakan Bandung, masakan Cirebon dulu. Oh, aku gejrot soalnya. Terus sambalnya pakai terasi, jam, kuning hitam, merah ya. Ya pokoknya merah lagi lah, yang hitam. Kasih gula merah buat hitamnya. Lu rasain dah itu bawangnya sama tomatnya lebih banyak bawangnya Oh, ketimbang tomatnya. Saya tomatnya satu ya ini bawangnya 5 siung gitu kan perbandingan. Rasain deh kalau mesti balik. Aduh, makin siap. udah kayak ini cabai-cabean. Jadi cabai-cabeannya bukan yang kucing motor 3, bukan ya, beda ya. Manggil diedit. Manggil anak Sunda itu. Oh seluruh bambu. Kan ngaliwat. Tahu lagu nikah aja tuh. Biasanya juga orang Sunda deh. Ini jangan musik dugem dong. Jangan, ya Allah ngeliwat sih. Gini dong. Kan sebuah video musiknya dugem semua kan? Iya. Kenyang. Apa? Kalau bahasa Korea, kenyang. Kalau bahasa Indonesia, kenyang itu ya kenyang, perut kenyang. Kalau bahasa Korea, Wareg. kalau bahasa Korea itu kenyang itu apa? Terserah gitu ya. Kenyang, ya. Terserah gitu kan. Ya. Biasanya aku ngomong kayak gitu. Ya kalau Hanya terserah. hanya tuh man.
Kenyang. Nggak kerasa. Bener berarti. Ada biasa ngabenten Mungkin ya. mana Mungkin ya. emansipasi. Nah, ini belum bahasa Korea nih kacau nih. Kalau mau refleks aja gitu. Kenyang. Kalau pertama kenyang tuh apa? Ngasih. Bubur. Ngaku Bunga. awewe modern. Enggak. Berkarir penuh obsesi segala ayam segala Dan tidur matero. Mungkin satu mangkok dan dia batok. Jenah emansipasi bariku tekna tengarti bisnis berang penting bisnis naon kateh teuing salah indah imah jaga asup khusus terjeng bang ayo mobil Enggak mewah lagi sama aja doang. jadi runtah ngarepkeun bisa lagi cenah duitna cukup uang emas berlian renceng ngagubat titina bisnis padahal mah hadiah dirupa rupa bayawan awewe ieu lain awewe modern tapi sakti daging benci tukang jagal nganggo emansipasi wanita montong ngelawan kontra singa Sambelnya. becan emansipasi itu bersama tapi hanya yang positif-positif Bener sih. Daripada sakit dari awal. Tangan lagi. ngelawan kodrat di rumah. Oi. Paribasa hayang maju begitu hayang jadi bapak sagala rupa singa peren netek pengek kumaha eta kebutuhan biologis itu kadu cara ge Iya, awewe zaman ayeuna ngaku awewe modern berkarir penuh obsesi segala yang segala kalau habis bisa aku istri panjenengan bersih mah kerja berpamor gimana mana? Gaweran satu-satu. Saya butuh. Oh dia butuh. Lebih itu pakai air hangat. Kalau di sini pakai bakso. bisnis naon Rendang lagi mau kadang salaki terus oh yang kita bunyi ini merah asup cukup Nggak bisa. minimal aneh kalau nggak bisa panas mobil ini mewah si lembangnya itu ngabela Oke. jadi runtah langsung biur gitu Jadinya. iklan Siap. kalau bisa apa lebih panas jadi kan agak panas yang gitu kayak gimana berlian manis renceng yang terlalu pacar manis ngaku kalau tina bisnis kayak manis lihatnya saya padahal air putih di mana Langsung ke mana gitu. gitu gitu kalau nggak bisa minum air panas ya minum panas juga minumnya juga emansipasi gitu keluar kita aturan montong ngelawan kodrat disingat lebih bagus lagi mungkin yang buat kopi ya Oh, boleh. Silahkan dicoba. yang ada gasnya tuh pencet kan montong ngelawan bersih tuh semua lampu lemak-lemak dari mulut tuh. Ada gasnya itu kan Itu gigi alami. Itu gigi alami. iya kan suaranya ada tau nggak ya gosong-gosong berarti gigi Itu langsung kurus ya Pak Intan. yang pakai awis itu jalan leweran udah habisin dulu makannya
Ini buat kapan lagi? Makan aja. Ini mah bawa aja. Bawa kemana? Gue ke Mbak Mas Agi. Bawa lagi ya? Bininya Kawan-kawan sini tak tahu. Bintangnya dulu, bagaimana? Mau lagi? Aku udah nasinya. Ada nasi bungkus kan? Kita minta ke nasi padang. Ada nggak ini? Coba sekali. Kurangnya. Biar nanti tuh pas bikin lagi nikmat gitu. Ini konsepnya ganti. Ini kan konsepnya Cirebon. Tapi kita konsepnya Bandung. Jawa Barat. Sampai Jawa mana, Barat Pak? sih. Yang beda konsepnya. Mbak. Sambalnya melati. Ya. Itu tadi 1/5 bawang merah sama tomat. Ininya rendang dulu pakai royco. Berasa. Gede banget ya dari Korea ini. Belinya 1 bungkus. Ini cuma tetes doang. Lumayan ya buat di rumah. Ini mah asal aja. Tapi kan gak dihitung, masa aku? Oh iya. Ini kemarin dan libur. Oh, gitu. Dikit sendiri. Ini ada kerjaan. Siap-siap aja ntar kalau sakit main tanah, tanggung jawab. Saya dah, masa beginian aja sakit. Kan udah main kerjaan. Kalau kata orang Betawi dah. Lapar, galak, kenyang bego. Molor. Ya. Dekat. Udah, Udah, Udah guys, kenyang. Oke guys, Ya. bye-bye. Ciao, bye bye. Bang.